Margir leikara ljósa og hljóðmenn standa nú í ströngu í Gerðaskóla í Garði við æfingar á leikritinu Morði eftir Ævar Þór Benediktsson. Uppsetning á verkinu í samstarfi við Þjóðleik sem er leiklistarhátíð ungs fólks á landsbyggðinni í nánu samstarfi við Þjóðleikhúsið. Þekkt íslensk leikskáld voru fengin til að skrifa krefjandi og spennandi verk. Í ár gátu leikstjórar valin 3 leikrit og var leikriti Morð fyrir valinu í Garði. Vítor Hugo Rodríguez Eugenio, kennari við Gerðaskóla, leikstýrir hópnum. Nokkri skólar á Suðurnesjum taka þátt í ár og setur hver skóli upp sína leiksýningu. Þetta er í fyrsta sinn sem Þjóðleikur kemur til Suðurnesja. Leikriti Morð fjallar morðingja sem stofna félag og hittast einu sinni viku og ræða glæpi sína. Félagi kallaðir Morðingjar Anonymous. Frumsýningin verður í Gerðaskóla 28. apríl næstkomandi. Ja, nú eru þið búnar að vera fullið að æfa leikrit sem heiti Morð. Gætið sagt mér svona í stuttu máli hvað leikritið er? Þetta er bara morðingja sem hittast svona einu sinni í viku og er bara að tala saman bara allt, já, bara svona mætast að fund og þannig, tala saman. Er þá að tala morðin sín? Já, eiginlega, bara þú veist hvað þeir eru búin að gera og eitthvað. Eru þið þá að leika morðingja? Já. Og hvaða karakter leikur þú? Ég leik slátrarann. Og hvað hefur hann gert? Hann borðaði fyrsta fórnarlambið sitt. Hópurinn er búinn að æfa leikriti síðan í janúar, en þá hittust leikhópar frá nokkrum skólum á Suðurnesjum í Reykjanesbæ á námskeiði. Leikstjórarnir eru í öllum tilvikum kennarar og sóttu þeir sama námskeið í Reykjavík fyrir í vetur. Í síðasta mánuði komu svo ljósa og hljóðmenn frá Þjóðleikhúsinu og héldu námskeið í Garði fyrir alla í hópunum á Suðurnesjum. Og hvernig leist ykkur á söguþráðin svona þegar þið heyrðu af henni fyrst þið væri að fara að leika morðingja? Bara vel. Fyrst svona svolítið skrítið en sem bara, þegar maður byrja að æfa þetta bara ósa gaman. Og hvað eru morðingjarnir að gera á fundunum? Þau eru að við erum að tala hvað, fólki sem eru búin að drepa og af hverju við drápum það og það er svona, við drepum þau út af einhverju ástæðu eða svona oftast. Já, svo, já. En svo persónan sem þú leikur, af hvaða ástæðu drepur hún annað fólk? Ég drep fólk sem að gefur ekki stefnu ljós. Já. En þinn karakter? Ég er líka bókasafstræðing sem drepur fólk sem fer illa með bækunar. En þinn karakter? Ég er eiginlega svona hefna fyrir einn karakter sem er inn í leikritinu. En samt annað út í einhverju ástæðu, en ég ætla ekki að segja það. Af gefnu tilefni vil ég bara rétt minna fólk á að passa sig þegar við erum að finna nýlega í hópin okkar. Facebook og Twitter eru fínustu samfélagsmiðlar. En hæ, við erum að leita morðingjum, er einhvern veginn ekki status sem við viljum láta brasta út í kostnum. Þetta þarf að gera snill í rós og við bjóðum engum hingað inn nema að vel ígrunduðu máli. Það má enginn vita að trefnast þessi hóps. Þú finnur nettóverslanir á 15 stöðum á landinu. Verið velkominn í Netto. Við tökum vel á móti þér. Verið velkominn í Hljómahöll, þar sem er fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánar upplýsingar á hljómahöll.is.